Agus bhín chéad Oireachtas na Gaeilge Rosmuc. Well, níor bhain céad Oireachtas é, bhíoh Oireachtas chá cheilúr choilh líon, ach chun fantas tásam is an nach lia bhí sé, agus bhfuil scéal cinnte scríb an píorsach bríd na nórán, bhí si ggéar a bheith páirteach san Oireachtas, agus shiúil si go leat lia. Ní cheapan go bin éon scéal faoi bríd na nórán. Ach ar é bhealach bhíoh Oireachtas na Gaeilge cosúil an leat lia. An chéad Oireachtas tí Mhico go leat líon beidir nó? Well, bhí rintaoine níl samar a costidion taú cearta sé bhéalta na Gaelta, a bhí agriochta cinnt socraíos suas cearta sé bhéalta na Gaelta, agus bhí daoine páirteachán, agus bhíidir gon tuairim agus stoigh go a ceart nach rá an úmas cearta haspont go Gaeilge beidir agus go rá na Gaeltachtaí fácaí gan mórán forbairt ná éon rud mar sin. Agus bhí radio beag tosaí acu freisin thosa se an beag radio bradach. Níl san go dtí ar radio Connemara thug sé déir nó cén tainna tu go éirí go námach. Bhí an stof acu lehí bheith críola ach ní acu ach gá bhetrií cáir cheapain, so ní bheith an críola bhád. Beidir go bheith an críola timpla Rosmuc nó beidir an áthú faoi caravan a bhí sé cheapain agus bhí áthú beidir go cána agus beidir steach go litir mó níl sam go dtíra. Mar se snáil ar an seo tíhaicúáin? Well, níor cuireadh san áil ar an seotha go dtí rud a cinn deile hála. Bhearta an coiste núise ceart sé bhéalta na Gaelta, bhearta siad Oireachtas a chur suas san Gaeltacht. Béidir is go raibh siad ag coiste an Oireachtas gus go riorad ar orthú an Oireachtas arthú go dtí an Gaeltacht. Níl sam ar an neanna sé leis nó nach neanna. Ach sin pleanana bhí acu go ruthidís Oireachtas san Gaeltacht iad tain. Beidir nach chuidir an áidim leat lia. Agus chuidir timpeall ag daoine ag sulas dóchaí a tóiríocht áite bhéitidí sé dhéanana agus réite siad an sin le maithir an seo gur an seobheit sé. So chuú gá champa mór suas sa báid cén seo timime gon teachósta agus tá mé cheappa chuúisteach ar ceadún na sóil go dtí híanana chlog san íhanú extensions a thugad dtí seo rún tám sin. Agus iarú daoine an iarú stoí óránaí agus ceoltarí agus cinál dráma hensa go Oireachtas úlasa. Ach in é bhealach bhí fíor deire seachtain an, tá mé cheappa gur réastal thart a 5,000 duine ar Rosmuc go tám sin. Ní raibh an anna go méid sin daoine. Tá sam gur tháinig mé héanana nuas blad dí chuú fisarm a heachta nuas. Le gobair a bheith? Le ghola gobair ach bhí go leor eile gobair bhí fiche nó níos mó duine gobair bhí daoine gobair sa giste nach daoine gobair sa nár. Chuú bhí garage carnaí móin sin níor deasú carnaí an ach se chuir se úsáidtí mar stór bhí petrolpump le na híomh ginú beargó sin. Bhí ól á dhéal cheapain stisateach agus bethe á réiteach stisateach. Agus ní rá an foirgnamh seo chomór agus tá sé inis bhí sé bhád níos slú chuú méidir a foirgnamh seo 9-8 So bhí náit an bheag le hí freistal 5,000 duine. Ná bhí an dá champa ceach go leor farsin agus óige ar a deireadh seachtainna céanna níor stop sé báisteach ar feadh an deireadh seachtainna. Dimen letrachas chuú transformer eile suas ar a ból gus diime sé sin agus chuún tríú transformer suas. So bhí sé méhem inis an focail béla, méhem a bhí atálú. Ach ag an deireadh seachtainna sin freisin dúirt well chuirimid radio na Gaeilge chuirimid ar an náil ar an seo agus ben letrachas ceart agin le críola a bhád ó bháile.
agus bhí crowdthart agus thucradar suas antennas le hí broadcastáil agus bhí bhairní go sí sa bhád agus sé a bhád agus choirteile. So tá mé cheappa go gur dúirtaoine go fiúchttas was ná lia. So bhí sé bhí sé bradach, bhí sé bradach. Agus so bhí nócaid sin an agus ó hinne le tá an teireachta san isis cam chuairt. In other words, bíonn sé dúnaáil, bíonn sé géirí, bíonn sé Connemara agus bíonn sé ná lia. So chuigas an tuspáint gur féidir é dhéan. Rud ar a spáilte is féidir radio chuir a compis agus hopla déanaí sin bhí radio na Gaelsa do buí. So, tá sé táhachtach. Tá mé cheappa gur piarsó goir le feiceáil, ní sé feiceálach ar a leicin mar go sé le tóigeáil an sé le néachtáil sa beictúr. Ach bhfuil tá sé táhachtach go seaasa daoine suas as níon rudaí agus taspáint gon trám atá chosáasta lob féin bhuas an lá lia, nó hébhí cé nefiige bhfuil sé dáin í gaga méidir sem lá lia. Ach tá ar compórteach agus sucríthe go bhfuil ar ansáasta chuítá rudaí mar ggóil siad tain bhuas mar agus ní óra iad a dhúiseachta níos agus ríist. Agus deabre an rudaí sin thar cían. Agus bhíidir cantear fe blianttaí fadnaí agus tá cheappa duna bedreastal ar a deir seachtainna sin a méidir fósbil, because tá idir cantear ní deir seachtú cin a hinán 50 chuige blian chuige 3 blian, tá go legan daoine sin imi slíon na fírinne. Tá hén be gcónaí ní étá de jochort níos ag de bhéal leis an brú daoine bhí an. Bhí sé bhí sé bonóscí an ceart. Bhís muinte Connemara agus muintear bhí snirid strandseí, bhí carnaí parcáilte circhfadaisteach fphobal amach go fada le tá mé cheapatí fetracinn sin pizza sé sin míle amach a bóthir. Bhí sé crackil. Well, bhí chuide acu tomáinte bháil. Bhí chuide acu tomáinte bháil nó bhí B&B náte cinnte acu, Ach tasam go daoine a fánacht bhí fér sa scibáilí an sinné, agus bhí daoine go isteach na golan sin. Agus bhí drámail agus bhí neimse go dom. Bhfuil a tháinig daoine le campaí, backpackers. Gus garí be chuimíon Johnny nó sé an sin porcónacha. Woodstock Connemara bhí an. Agus ní áisnaí seo ri daoine ar bhil. Tá heapan ní rá fósán ará. Ní rá ach bhí Portalús iníocht leis na campaí tíh mó ach leis an slua an daoine bhaid an bhenaí agus bhí muidir scaile daoine isteach go dtí leithir san tíistéin sin agus bhaid an bhenaí. Tá mé cheappa gur thug sé mí glána suasa dhéanana. Taréis sin rudalig. Bhí caparí agus bhí súp. Sinna méidir bhí an anréit, really. Ach just bhí round the clock, corn an mór míteach bulíní sé agus bhí daoine ceannacht sa siúpa freisin. Tá sam go láú na shelfaní siúpa, mar bheith cleachtú a chaine beidir 50 nó 50 custom ar éiceáil sa lá. Gus an sin bhí slua eisteach bhíidir ceanna cholathirt. Gus go éis na go carnaí githe rán agus go déimir agus just éon rud. Agus céimiid láb ar sé siúla. Bhí sé de híine de san deúnastó. Agus bhí telefís na bhaige telefís na bhailteachta an se freisin a rudtasach. Well, séir de hála fidíh telefís na Gaeltachta ná so gur bhharrta siad bhil, deibre radio na Gaeltachta. So inis tam gur telefís na Gaeltachta. Agus ach bhí an chud smúgó sin hís an pobl an cránó císan sin. Agus séad a bhí ní rud sin an críola mór an chuidibe. So bhí go le críola go dtí an television seo in seo. So
Cyrw aerials yn o'n ôl. Nid sam cym dyn i fi'n anna ffocws os nhw'n anna television y tiwn ôl gydyn dan dy creel chon fi dyr dyn ag yn amsyn. A sydd dyr hir hall, honig mwyd imach di y fi sy'n granwyd. Mae'r fi sort studio set-up dyn ti sy'n sy'n acw. Ach yn sy'n... So hon eisiau hwyte, do? Ond eisiau rhaid sydd dyr, ie. Agus ceach, wat dyn ni hyn rich sos... Fi dyn ni hyd o'r yswys agos nhwys, agos gweld seri go sir. Agos fi dram hwys ar crwc mawd o'n le aerial y gira. Colmi wain hi japwn agos porc jachan i'n toni agos. O beth yw'r dram ar y nian ach lob. Agus ceach o'r sy'n... Ramon tîm i dy dram fi sy'n pobl ni sy'n ffyrmeid fi Chicago. Wel, chas sydd hart agos fres. Ach, anyway, chopl bian ni sy'n fi TG Cahir. Bonnie agos tasha an a gulni. So, ceir dy hwgan sydd sy'n, cynnal public, rydw cynt. So, well, fair play rob. Chwyr sydd ni wrth ysdech o'n agos diagr sydd agos harla sy'n. Agus, wel mor yn ar i ffechiat, so hi yn pobl de, so hi onwr sy'n fi ti dyladio. Just gwylio dainra laidi hi anwr. Na'r fi mysio ffrasol yn sgol nawr sy'n teis yn sy'n fi cedd agos siachtw sé on. Agos fi yn gynnos harfa gynnoch. Fi yn dar. Alaid ergyd fi yn dyn i fi'n dar. Fi dyn i on bygnach yn gwni. Fi'n siwpa gynnoch. Do'n siwpa dar o'ch dar hi anwr. Ni henry sy'n eisiau canu dros na siwpa i oed lwch ar y mariol ffrasol yn olwargu môr. Agos, olwargu môr yn fwyd cwrdd coupons ymach agos cwrdd lawri blag ymach agos special offers agos yn sort yn nhw. So i fath o'r cracks na pobl ni'n mor sy'n, ie? Crack o dosgwch o doros ar maid yn gydig nhw'n y jes yn ei. Agus, wel, ti'n an cwyn ar ein sgil na fe'n dyn y beth ydw i. Na ti'n hen cwyn for Tommy Jr. Achos am cyn am fi'r ffardd sy'n, Jimmy Tony. Jimmy Tony, ie. Fi gyda o'r Aberty ag Jimmy Tony. Ni ar ôl Jimmy Tony ach bwyna Guinness. Sy'n ei ddod o'r ti? Bwyna Guinness. Sy'n ei? Gan o'n. Ach dan y tre hart was at y caint agos cora, Agos fi lo cynt yn sy'n fi mei y gwlad o ias le bardd y gas. Agos o'n ich mei yn crw wna. A fi mei tort sib go chailin fi ar y môr. Agos na o'n ich mei Jimmy yn o'n lof trast mar sy'n timpol agos hitio da ffod bwn o wai. A hynny fel, o'n lof i o'n ich eisiau after siwpo agos dwtio le my fan, agos fi mission sy'n arn agos yn y geistach dwi'n anna i ddechlwsta. Mi'n ei nimri ar dy desio le wna, mi'n Christo gan yn iach le mroel. So, o nil y dersi leis fasau'n lof lomsa. O'r dersi agos chasyn, caipin o'ch legyn, nach lof o leis ein cheid tiol e lof. Ach, ar fi'n diolch aint har borlig. Fi ffarel y fiwchsteach gymryd yn sy'n fi tra gobrig mae ahir agos fi eisiau harf y lodir agos aniar aibrio agos hag y trwystiach eich opla diolch sy'n Thomas i oegel ffodin sy'n ar y boch yn sy'n. Dau bys sy'n yn y sbalpin gyffel ymeri hartar y blaen rhi yn oegel. Wel, gos swys bedig o'r sy'n ffarti gos tila. Agos lawan de dŵna, wel de dŵna fi cad yn tachos dosgwyl o lawr sy'n dwy eg gwydyn do. Cha o dŵna yn sy'n agos dosgwyl i'r eisteg cair yn cwyd gwydyn de. Ach yr ein felwch agos anas o'n dŵna, de dŵna, ag y do, diolch cwrstach yn doros ach Thomas i oed y ffodi. Agos sydd y dŵt se linia, dim eisiau o'n ffilmera her yn et yn rai. Chwlw agos honig sy'n solus yn maidyn.
So bhí sé siúlta as an roiige ó abramúid gehre sé maidin go dtí an dóchlog. Siúlta an bailach lig gan ein lift fáte. Well, tá an right ráhíag nó chead bhí go tíhfuil go gáile agus tá gáile trícha 6,000 seo sa sin 5,000 agus ní éach muid even gur an támcáte ní éach muid gan pentóirte. Agus a fear a picture was an sin near Casarmsa we have a private bank so the Rukuma I think nach Vailín again the Kings the fashion it was a picture of my parents. Sean Cholín Cholam Hímón. Sinna bhún lean na Hóran gan na Dubliners. Yeah. Ach dim an clán sin as Connemara agus thógad ar a scéim sin le nachrús was go dtí Rathcairn, Seanamshire. Ach bhí tán na gailge agus bhí chola órán ag cheapain tá an cíimúir, agus ní bhí sé dean taidach cas órán. Agus bhí gaoltaín sin ar glád a chuéas ag an tá gaol cínte ige nó mé cínte cén gaol a héanach. Agad sé cuairt go minic ar Rosmuc mé all na gaoltaí. Agus Sean Cholín Cholam Hímón. Conroy bhí. Oh yeah. Agus bhí scéal simúl faoi sin, mar an chuí a méarla a gceart sé sin Conroy gceart sé Connery. So á bhíorthach daoine ró thart a blad lia Kentarmsart Sean Connery. Oh, just like 007, yeah. So sinné an nickname a chuidir weir sin 007. Sean Connery Ag tá picture an sin na Mhico agus Pierce ba. Sinna Mhico fat sa maid agus Prunchas Macnisa. How should an sin master? He said Cave Conroy. Thís go an siúpa bhíocha Conroy fád í a bhláin sin. Agus of course bhí Prunchas Macnisa a dtíon na chláirichaí telefís tá mé heap gur bainthóraige le chláireachtaí féachaid. Agus an scríbnóid, an rugú Rosmuc freisin, bhí áthir na príomhide mutha scoileachtartóid. Agus so é puinte cintar siú go blá clia dearan. Ach well, sin leid as cárna sé áthir Joe McDonough, bhí Joe McDonough na chairlach ar a GAA, nó na uachtarrán ar a GAA ar fetáma. Agus bhí sé ag cholastéine na bhí méán hí sa ngáile, bór na trá. Ní ha, John, sinna John. Agus Sonny Vickel, sin gaol inis uncle cheapain go na Stevens, mar bhfuil dul mórm. Tá sé héon cáilte bhín teacha go tras na bhaid tí tam í chéad. Bhí sé an cosinte an seo cin from héine le bhí mar chun bheag duine hí a cas ó an nó. Yeah, well cholós bheits coppla de chóilta é naimní bhíochta sé mí. Agus chuimín Johnny Dan bhí áthir mór sin Dan agus má áthir mórsa anhórla chéile. Bhí Dan sa teach atá beidir chúilcéad sláatach a bóran sin agus bhí Pat sa teachan seo. Agus actually Dre le Dan sin an sagart a rinnean teach fphobal. Tá mé cheappa go Thomas a bhí. Thomas Welsh, Reverend mar dearrá, thug sin teach fphobal héann sin 8 So bhfuin sean uncle go chuimín Johnny de. So tá go leogan daoine seo ligimí ar slí na fírinne agus ílas an bhfuil mór an sna pictiúr sé ar mála nach bhfuil imi
na chuid is mú a go bhfuil agus tá metí bhirtín thomá sin ús ar málan sin fear mór láidir agus duine sé bhhadraibh an dáta agus Patsy tá í chean amháin tá fan dúir tá greid a hín casó an bú sin Oireachtas Jimmy tá í chean amháin ach tá Patsy mí le ringháil blianta agus cólín a gharachan sin agus cólín Whitetail agus just ar mála sin má hin na hímpla bála lí feice mé tíla Páric mac Piaras sin Well, ar maithe fáilte rút agus ba a caiint níos le fum le cúna dé bhfuil tá neart eile caiinte dé ní anna faoi neartúta á Duine ar bháile láir chéad eile. just tas an camera agus tá sama sé caiint Okay. Slán fóil slán agus banna slán